Me and my father teamed up. Cool in here. Lovely towering. Rise from the ashes and reach for the sun. Time has gone by us, but now our time has come. That trick we cut last time. Our silence is broken. With one voice now we speak for the land of our fathers, for our land we now speak. For our land we now speak. Ko te maunga, ko Mangatu te awa. Ko Rauri tamanui te tangata, ko ngāriki kai pūtahi te ina. Ti he mauri ora. Traffic party. Hello. Moana te whenua, o ngāriki kai pūtahi. That party. 6 minutes. Hoki mai ki kone mo te pana, o ngāriki. 6 months ago. 6 months later. Rise from Meg the nervous. ashes Make nervous. and reach for the sun. Time has gone by us, but now Our time has come. our silence it's broken. Hello? With one voice now we speak for the land of our fathers, for our land we now speak. For our land we now speak. He's drinking. E tū ngāriki, Somebody new with e tū te iwi o ngāriki. Hoki mai ki konei, o te whenua, o ngāriki kai pūtahi. E tū, e tū, e tū. Moana te whenua, o ngāriki kai pūtahi. Hoki mai rā, hoki mai rā, hoki mai rā, mo te whenua o ngāriki e.
Door is open. Kumutu tō tātou mahi, kumutu tō tātou mahi, ringa e tēnei mangatapu. Here no ki te whare, tēnā tātou. Tēnā tātou. Ana mai te kingi ni. Tō tātou kingi. Korera. This is the look how far out of tunnel is. Look at 10 k's high. Rode my horses up there yesterday. We were living out at the couple of times. I think there was a great brave man out there coming in. Lovely.